mabait? Ay, kiss na si Lola, kiss na. Bango. Kiss na si Lola, kiss. Bait. Kiss pa si Lola, kiss si Lola. Bait. Bagong kain ay. Bagong kain niya, buntis na yan ay. Oh. Ay, kiss pa daw Lola, kiss si Lola daw, kiss. Oh, kabait naman. Oy, sus. Oy, sus. Busog ikaw. Busog. Nabusog iyan. Ang kowi-kowi na buntis. Ha? Busog. Tapos tulog ulit. Wow. Wow, sarap buhay naman po. Magbe-behave mamaya ha. Magla-live selling si Lola para meron tayong pera. Ano, Chloe? Chloe, kiss ulit isa pa si Lola.